В імені Отця, Сина, Духа Святого. Miłość naszego knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, a lubość Boha Otca, a zgromadność Ducha Świętego budź z wami wszystkimi. Lube prynewoprawienskie dzieci, lube drużki, lube holce, witam was, waszych starszych, waszych kmocjów, tu naszą osadu, zgromadnie dżens so doверяmy Jezusej naszemu kniezi. To pełni radości. Swiedźensce myśmy zraszczeni, a oczekujemy, że tute swiedzeniowanie, które dżens za nas je w centrumie, nas wozboża, ten cały czas naszego żywienia, któreśmy z nim, z Jezusem związani. Herzlich darf ich Sie begrüßen, liebe Gäste dieser Feier, Gäste der Erstkommunionkinder, der Erstkommunionfamilien. Wir freuen uns überaus, dass jedes einzelne Kind, das Sie hier am Altar sehen, sich in 2 Sprachen ausdrücken kann. Und es ist für uns als Pfarrei besonders schön, dass jedes Kind in der Lage ist, das zu tun, Gott zu loben, in der deutschen Sprache wie in der sorbischen Sprache. Sie wissen, wir sind eine sorbische Pfarrei. Sie haben sich auf den Weg gemacht, um mit uns zu feiern. Ich wünsche Ihnen, dass es Ihnen gelingt, in die Sprache zumindest mit dem Ohr mit einzutauchen, zu genießen, dass wir miteinander eine Sprache anwenden, die, ich sage es so, es in der Welt nur bei uns gibt. Deshalb feiern wir auch all das, was wir jetzt tun, in der sorbischen Sprache. Singen, beten, sprechen. Danke, dass Sie gekommen sind, dass Sie ein großes Herz haben für uns und die Kinder. Lube dzieci, swiedzenska dorasta, swieczka rukomaj, dosza powiada o tym, nešto osobitego sa stanie dżens. Gdyż buście bekczeni, są wasi starsi a kmucja, mieszniki odmówili na jeho praszenia. Dżensa odmówicie wy. Ja so was praszam, odrekujecie so wszego toho, što już was od Boha a cyrkwe dzieli? Odmówicie? Wierzycie, że Bóg każdego człowieka lubuje, a każdemu swój raj poskytuje. Chcecie sobie przez modlitwu a Bożą służbę pracować, Jezusa naśladować, a z nim Bohu a ludziom służyć, a so o sprawny pokój starać. Lubi starsi, lubi kmucja, wam je Bóg dowierzył starość o tute dzieci. We swojbie, miesobności, zjawności, co pracujecie o sprawną a żywą wieru. Wy chcecie dalej so pracować, dzieci bliżej ke Chrystusie przewodzić. Praszam se was, jeszcze zwolniwi, tutemu zawiązkę dalej swiernie stać, potem prajcie, haj, chcemy. Lubi osadni, sme živi osred sveta, ki še nam mnohe vašne rozdvojene. Všedne rozestrach, za ľudia so od Kristusa odpobroča. Prašam se vas, chcecie sobie sprawnie o to starać, żeby nasza osada była żywa domizna. Za tute dzieci, starsi, za wszystkich, którzy sem przyndu, żeby z nami świadczyli. Chcecie pomagać Bogu swirne ostać, a wierę do Jezusa Chrystusa w nadziei na zbożność, aby lubość bliższemu utrać, potem odpowiedź zromadnie, haj, chcemy. Lube dzieci, lube starsi, lube osadni, my nie jesteśmy sami, Bóg jest z nami. Jako znamio za to, że je wun na wszystkich wysetek księży znowa narodził, co wam nitko po waszej prostwie odpowiedniej da jutrone światło na wasze świeczki.
Rekam Teresa, prošu vas Witwo. Rekam Dorothea, prošu vas Witwo. Rekam Natalie, prošu vas Witwo. Rekam Kathleen, prošu vas Witwo. Rekam Charlotte, prošu vas Witwo. Rekam Gustav, prošu vas Witwo. Rekam Janes, prošu vas Witwo. Rekam Julian, prošu vas Witwo. Rekam Josef, prošu vas Witwo. Rekam Mark, prošu vas Witwo. Rekam Vito, prošu vas Witwo. Rekam Konrad, prošu vas Witwo. Rekam Patrick, prošu vas Witwo. Rekam Pepe, prošu vas Witwo. Rekam Mariam, prošu vas Witwo. Rekam Achim, prošu vas Witwo. Rekam Leon, prošu vas Witwo. Rekam Tade, prošu vas Witwo. Rekam Endrik, prošu vas Witwo. Rekam Leo, prošu vas Witwo. Rekam Edia, prošu vas Witwo. Rekam Nathaniel, prošu vas Witwo. Rekam Theodor, prošu vas Witwo. Rekam Kita, prošu vas Witwo. Rekam Lenka, prošu vas Witwo. Rekam Madeleine, prošu vas Witwo. Rekam Kete, prošu vas Witwo. Rekam Soraya, prošu vas Witwo. Rekam Julia, prošu vas Witwo.
Vaše sviečky maja pomňo od jutroneje sviečky, netko so dopomíname na ten vokomik, když bušče kčeni, netko so sviečená voda na nás krypi. A vidi aquam. Smísto nad nami všehomocny a miłościwy Bożo, a spuszczy się nam rychy do wieczna, do wiecznego żywienia.
Módlmy się. Wszechmocny Boże, daj, żebyśmy jutro czas na cześć zgromastanego zbożnika hudnie oswiecili, a se jutro radość w swoim siednym żywieniu zdzierżyli. O to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Czytanie z prvného lista świętego apoštola Pawła Korinčanom. Bracia a sestry, ja som od knieza dostal, što som vám tež přepodal. Kniez Jezus vzal v noci, v kotrež był přeradený, chleb a ďak, prajivši vamaše a řekne, to je moje tělo, za vás podaté. To činče na mě vzpomínajo. Tak vzal pojedžitejš keluch a praj, tunle keluch je nowy zakon w mojej krwi. To činče, gdyż kuli budete pić, na mnie wspominają. Przetoż gdyż kuli budete tutun chleb jeść, a tutun keluch pić, budete kniezowu śmierć odzywiać. A czym przyjdzie? Słyszeliśmy słowo Boże. Alleluja, alleluja, alleluja. Tak rieči kniez, Štuž mnie lubuje, dzierży moje słowa. Mój wódz będzie jeho lubować, a będzie mój pola niego bydlić. Kniez buď z wami. Słowa świętego sczynia po Janu. Jezus prawi, kajś się mnie odslubował, tak sem też ja was lubował. Postańcie mojej lubości. Jeli budżecie moje kaznie dzierżeć, postaniecie mojej lubości, kajż sem też ja kaznie swojego wódca dzierżał, a w jego lubości ostałam. To sem k wam ryczał, zoby moja radość we was była, a zoby wasza radość dospona była, to je moja kaznia, lubujcie sobie sobu, kajż sem ja was lubował. Ewangelii naszego knieza zbożnika Jezusa Chrystusa.
Dżęca swym se jemo k wam synć, przy prydwanu, heba kaszece steju. Ja chcę z wami siedzieć, żebych ja widział, kajż wy widzicie. My mamy menilsynu cyrkę, kotraż powiada, štośmy o Jezusu trebamy. My siedzimy zgromadzeni, koło woko wotanego blida, to je to znamio za Jezusa. Myśmy jeho hostčo. Wun je w centrumie, my przy nim. Ten první raz, když to tak było, je Jezus se jeho najbližších přečelů přeprosil. A tych je on apoštolů jmenoval. To bychu 12 apoštolů. Vy wiecie, mamy jedną cyrkę, na której my na otaku widzimy, na tym wielkim obrazu Joble zade, tam są apoštoli a Jezus. A tu ci apoštoli na obrazu, te nie mają żadne znamienia przy sobie. My nie wiemy, które. A tohodla my przy ponowieniu naszej cyrkwy te 12 znamień apoštolów Jobe do tych obwożeniu naszego kora zapołożyli. A když my Joble siedzimy, my wszystko jara dere widzimy. Wszystkie 12, a zade te 4 znamienia, które stoją za tych szczeników, tych ewangelistów. My nie będziemy nie tylko wszystkie pobladać, i ja jeszcze dopominam, ta jest strona, lada na ten X, to jest ten znamię za to Handria. A potem tam jedna zakwapnica, muszla, to jest to znamię świętego Jakuba. Wyladacze na ten klucz, to jest to znamię za świętego Pietra. A potem tam na ten keluch, ze skotro jeszcze ten hat, jedna waka, on lada. To jest to znamię za świętego Jana. Wszystkie apoštoli są koło Jezusa zgromadzeni, him je Jezus cyle bliski, a him je unen specjalny nadałk dał. Oni prają, ja se przeju, zowe wszyscy dzieci do świata, a o tym powiedacie, że zimnu dożywili. To są ci první byli, którzy są mieli to prawo Boże słowo osewieć. My siedzimy dżęca tule we wotorniszczu, też tohodla, dokiż ma każdy od was, każdy jednotliwc. Od toho dnia sobie on kczeny też to prawo o Jezusu powiedzieć. Też my możemy o tym ryczeć, żeśmy się w nabożinie prajili, żeśmy malowali, rysowali, ucjechali, żeśmy merali, a my smemy o tym powiedzieć, co nam Jezus oznamienia. A dżęca nitko to osobite, na tym blidzie, któryż wotarny bidoreka, a na którym so Jezus sprzytomni w sakramencie, so dżęca to stanie, że je wam dżęca první raz jedne poselnienie. Wy dostanecie święte oblatko, a dżęca dam je wam na jazyk. Dokiż je to jeszcze cyle święte, a cyle osobite. Jutce potom smiecie to oblatko też do ruki zać te święte. Dżęca pak na jazyk. A my chcemy, żebyśmy zaczuwali, a jeho słodzili Jezusa. A zaczuwali, jak on nam da moc do naszego żywienia. To my wszyscy wiemy, bez jedzie, a bez picia nie możemy być, gdybyśmy wszyscy jeszcze jeść a pić. Jezus je nasz wolny jedz. Wy macie dżęca sobą tylko hostci, bo je widzicie wszystkie we wałkach. Wasze starsi bracia, sotry, kmucja, osadni tu są. Wszyscy są was przewodzili aż do dżęsniejszego dnia, a budu was dalej przewodzić. Oni z wami rycza, doma jeszcze sobie rozmawiali o nabożnej hudźbie, drugi jeszcze trebali pomoc przy tych nadawkach, które byli czynić za nabożną hudźbu, a starsi wiedzia, to je na wielka zamowitość, so starać o swoje dziecko, a te prawe słowa namakać, żeby one rozumiło, że to ryka, ja wieruję, że to ryka, ja przyjmam święty sakrament wotaria, że to ryka, ja sym tun,
kotrehoż je Jezus si uzwolił za to, żeby on o nim ryczał. Każdy z nas smie ryczeć o Jezusu. Powiedzieć o swoim zbożu, że on Jezusa znaje, a że on z nim swój szydny dzień se riaduje. Jezus chce nam przyjaciel być. Wy to znajecie, co im przyjaciel je. Przyjaciel je nicht tun, z kim możesz wiele więcej się zryczeć, kiż ci pomha, kiż ci dobrą radu da. Jezusa za przyjaciela mieć rzeka, we żywieniu mieć jedną dobrą perspektywę, dobry przychod. Dokiż z nim możesz wszystko doreczeć, na niego możesz stajnie liczyć, też potem, gdyż jeno jara zli, albo jara ciężko. Tute przeczestwo z Jezusem, te wasze starsi podpierają, a kmucja też. Dżęca w Jezusie prajcze, ja mam Tebe tak rady, że chcę ja Tebe przyjmać. A toho dla si ma tylko czasa za ten przychod wypróbował. Jsem se zetkował we Worklecach, we Kroszczycach, sme romadže rečeli, drudy sme samo se vážili, a tola zase znesli, a dženca sme tu každý, żeby Ty, Jezusa, nam tajki przyjaciel był, żebyśmy my o Tebie mieli tak powiedzieć, żebyśmy ludzie pytnili, z Jezusem być je nešto jara dobre. Tomu przeję Wam wiele wesela a zboża, dżęca dobrą koncentrację, Waszym starszym dale wusziknu ruku, a kmucjam łoterenu wutrobu. Jezus je nasz przyjaciel, do Niego wierzymy, wiru nie tylko zromadnie uznajemy. K tomu staniemy. Cedliku na stolc. Wieruję do Boha, Wódca, Zosmy naszą wiru wuprajili, so nie tylko Bohu dowierimy z naszymi prostwami. Jezusa, Ty se nas sem wert, Tebie so dowierjamy, słysz nasze prostwy. Jezuso, dženco so nam w klibie otwarja podawasz. Pomhaj nam, so bychmy Ci stajnie hodne bydlenie byli. Jezusa, światło uprawieniu je nam posłanienia do żywienia. Daj za tutu wierność się czcimy. Jezuso, smy stały świętej zgromadności, kotraż mienuje so cyrki. Pomhaj nam tutu zgromadność po Twoim nadawku sobu twarić. Jezuso, daj, żebyśmy stajnie hodni posoljo Twojego dobrego poselstwa byli. Jezuso, o sebe starsi a kmucja, gajšti škuvarjo a učerjo su nam sverne po boku. Žonu ich, procu a mytu i všetké napínania. Jezuso, prosimy za nasze służby, daj naszym służbom przez jedność. Jezuso, ostatní su so za nas modlili. Daj nam moc, so tyž my so za druhých modlíme.
Jezusa, myslíme dneska tež na všetkých našich priateľov, buďte im blízky a nech sú runia tak ráde pri tebi, kajž my. Jezusa, prosimy Cię za nas, żeś nam zdolność na Ciebie słuchać chcesz. Jezusa, wiele dzieci są żywi w nuzy. Daj, zabychu przez Twoje córki nazonili pomoc. Jezusa, prosimy też za nas, żeś nam zdolność na Ciebie słuchać chcesz. Jezusa, prosimy za naszych zemrutych przywóznych, daj im swój pokój. Tak so Ci dowierjamy, ki se živa a kraluješ, bo wieki na wieki.
Modlmy se. Knieże Bożo, Tebie niech dojdą nasze prostwy a dary. Uczyć nas po swojej miłości, zobyśmy hodni byli sakrament Twojej wielkiej lubości dostać. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieża. Knież bądź z wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bogu. Dziękujemy so Ci, Boże, przetoż Ty se nas stworzył, zobyśmy za Tebie, a jeden za drugiego żywi byli. Możemy mnie sobą ryczeć, zgromadnie działacza świecić, z toho so my radujemy, za to so Ci dziękujemy, Wódce. Gromadźe ze wszystkimi, kociż do Tebie wieria, gromadźe ze światymi a jangelemi, sławimy Cię a wołamy. Aj, Ty si święty wielki Boże, a si wszystkim ludziom naprzeczo dobry. Dziękujemy so Ci za to. W sobie dziękujemy so Ci za Jezusa. On k nam przyszedł, dokud su so ludzie o Tebe dzielili, a so mnie sobą nie su rozumili. On je nam otworzył oczy a uszy, żebyśmy wiedzieli, Ty si nasz Wódz, a my wszyscy mnie sobą bracia a sotry. Wun je nas nie tylko tu za jedne wieder zhromadził, żebyśmy czynili, co się wun czynił. Tohodla sme chleb a wino przygotowali, a prosimy Cię, Wódce. Poswiedź tutaj daraj, żebyście nam były ciło a krew Jezusa Chrystusa. Jezus bieše wieczór do swojej śmierci ze swoimi uczomnikami hromadze, żeby z nimi jutronu hostčinu świecił.
wun je zau kleb. Jeso ci dżakował wódce, je kleb rozłamał, jun swoim wuczomnikam dał a praju, zmicze a jeszcze šice od toho. To je moje ciało, kotreż bude za was podate. Netko zromadnie Jezusa počestíme, když je přítomný v klebe oltária. Se poklakneme pravou koleno. A stane. Potom je vzal keluch s vínom. Jeso či džakoval. Je keluch svojim učomnikam podal a praju. Zmiče a piče šice z mého, to je keluch nového a věčného zakonia. Moja krej, kotraž bude za vás a za mnojich přeláta k vodávaniu rychu. Potom prají, činče to, na mě vzpomínají. A znova Jezusa počestíme, když je tež přítomný v klebe a víně. A stane. To je potajnstvo víry. Sme tu zhromaždení vodce a myslíme džakonie naučiť, što je Jezus za nás činil. Tutym w opore, kotrež je nam doveril, svedčíme jeho smrť a jeho zrovastanenie. Ty si jeho opor přivzal, přijmi tež to, što jež my či přinošame. Hosanna, če chválime, Hosanna, Božo náš. Hosanna, če chválime, Hosanna, Božo náš. Jezus je svoje živienie za nás podal. On je z mŕtvych stanul a je mez nami živý. Hosanna, przechwalimy, Hosanna, Bożo nasz. Na końcu czasowym przyjdzie w krasności, potem nie będzie hiżo nuzy, a nikt nie będzie trebać płakać, a nie będzie zrudny. Hosanna, przechwalimy, Hosanna, Bożo nasz. Wódce, ty se nas na tutu hostinu przeprosił. W Duchu Świętym zgromadzeni dostanemy ciała a krew Jezusa Chrystusa. Daj nam moc, żebyśmy byli tak żywi, że se Tebie lubimy. Daj, że so miesto budere rozumimy, a druhých rady zveselimy. Gromadže z našim pamžom Leom a našim biskupom Heinrichom prosimy, nech sme junu ze všetkými, kotciž do Tebie wieria, na přeco pola Tebie doma. Daj, żebyśmy ze Świętą Marią a ze všemi świętymi Tebie bez końca chwały śpiewali. Przez naszego knieza Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała soczni Boża wszechomocny Wódce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Netko trebamy svoje ruce. Ministranča pes. Otče náš, ki se v nebesách, svetlo Tvoje meno, přijdź Tvoje kráľovstvo, staň sa Tvoja vola, kajž na nebi tak na zemi.
swoje ruce otvorene. Umož nás kníže otevšeho zveho a daj milé pokoj našim dňam. Smí so nad nami a pomhaj nám. Zobychmy otreka przeco swobodni, a przedewszym zamuczeniom wieszczy oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przeto jest Twoje królestwo, a moc, a własność na wieki. Amen. Jezusom, Ty si nás k sebi volal, rade smrti. Ty nam daš Tyž nadal, żeby naše življenje na svete se radilo. Ty chceš, żeby pokoj byl. Tohle nam přiješ a sami si přijeme pokoj kněza, stajne s vami. Mamy klecie. Kleczo was zaczniemy. Jeszcze raz poklaknąć, na łobie kolejniejszice. Lejcze jenio Boże, kotreż zebiera rychi świata. Nikt je to mokomik přišel. Jezus chce vás bydlič. Byście so přihotowali, dżen se ten mokomik jo přiječ. Nitko staniecze. Ciło Chrystowe. Ciło Chrystowe. Ciło Chrystowe. Amen. Ciło Chrystowe. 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 Ciło Chrystowe.
Dzieci modla se nitk svoj džak ne pače. Prine woprajenske dzieci, nitk je so stało. Jezus se przy was, wyście se mu dziękowali, wy starsi,ście przewodzili wasze dzieci hać sem, nitk, gdyśmy tu hać na końc Bożym się dojszli, wam wszystkim zutroby zapłać Bóg, za uszu nałożoną pracu, a za uszu dowieru. Zapłać Bożym, ki su cyrki przygotowali, ugotowali, ki su zwuczowali, a nam tym Bożym szu sobu obrubili. Dwiemaj je dżakny nyszpo, na nim se znowa zetkamy, a po nyszporze potom so to, štož tu na wotachu jeszcze stej, wino a chleb rozdzieli do każdego domu. Tak so to, štož je žonowane od wotarja, tež jeszcze ač k wam sobu dom dojdzie. Gdyż je Tedeum zaspiewane, so dzieciom za świeczka do rukou, znowa so im pomio, od jutronej świeczki da, potom je hižo raz jeden čas przez cyrkej, to pak nie będzie jeszcze wucza. Jeszcze so nastupia zakończne foto, które na fotograf tu zhotuje, a potem so nastahimy z cyrkwy won, na faru, gdzie su potom Fota za swójby. An dieser Stelle allen, die mitgefeiert haben, von Herzen vergelt's Gott für die Mitfeier, für die Unterstützung. Ich hoffe, es hat Ihr Herz erwärmt, dass Sie hören durften, dabei sein durften. Wir danken Ihnen, dass Sie uns unterstützt haben durch Ihre Anwesenheit. Wir werden jetzt einen kurzen Auszug erleben, der noch kein Auszug ist. Die Kinder kommen wieder. Es wird Aufstellung genommen für das Gruppenfoto, das wir in der Kirche anfertigen, und dann folgt der Auszug der Kinder. Ihnen allen einen gesegneten und angenehmen Tag. Gottes Segen wollen wir jetzt erbeten. Wszechmocny wieczny Boże, przez Chrystusowe zmartwychwstanie se nas za wieczne żywienie znowu stworzył. Rozmnożmy nas w płodu jutronego sakramenta, a wulewaj do naszych utrobów moc, tutaj jest pomożny je jedzie. Bo to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Niech Bóg z wami. Niech was pożonuje mocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Amen.
Budziciel pokoju. Te Deum laudamus. Julian.